Amigos, hola amigas, el día de hoy les voy a mostrar, como vieron en el título, hoy vamos a comer como un Burger King o Ring, como se llame. Ya lo vamos a comer y ahora se los muestro en pantalla. Si ustedes lo conocen, déjenme el nombre en los comentarios. Este lo vamos a comer. Y es como de sabor naranja, porque miren, acá tiene como una naranja, para que vean. Ay, espera, como voy a sentar en mi cama, que literal estoy parado. Ya me siento, au. Y esto ahora lo vamos a abrir. Eso no suena tan bien, ¿ok? No abre. Esta cosa no abre. Amigos, no abre. A ver, déjame traer unas tijeras, al tiro vuelvo. Aquí yo me traje las tijeras, amigos, aunque son de mi colegio. Ahora lo vamos a abrir. A ver, no se abre. Ahí. Y lo que te falta. Aún no se abre. ¿O sí? Ah, no. A ver, lo vamos a abrir como por aquí. Ahí, bueno. A ver, ahí. Bien, acá lo tengo. Miren, acá había un trocito. A ver. No está tan mal. Miren, estos eran como los trocitos. Ay, pero ¿dónde lo dejo? ¿Dónde lo dejo? A ver, déjenme que traigo en mi boca. Ah, no, porque luego no. ¿Dónde lo sostengo? A ver, nos vemos cuando ya encuentre algo para apoyar esto. Que no sé por dónde apoyarlo, amigos. No sé. Ya dejé algo para apoyarse. Y lo dejé aquí. Con esto, que no sé lo que es. Espera, es como una bolsa que diga. Ya, a ver. Esto se había rompido. Bueno, mi mamá va a hablar por mí, pero eso no importa. Era como el naranja con dulce. Un helado de naranja con dulce. Pero está bueno. Que la otra vez que una vez que me lo dieron, a mí como que no me gustó tanto el sabor. Hay como de otros dos diferentes tipos. Y son estos que se pueden, como son tres tipos. Este de naranja, uno de manzana y uno de frutilla. Aunque no sé no sé dónde los puedo conseguir, solo me dieron este. Porque me lo gané. No, eso está bueno. No sé dónde lo pueden vender. Como en un mall chino o en algo. Pero la verdad está súper bueno. No sé por qué estoy así, pero está bueno. Cada vez que hablo, me lo meto a la boca. Ya. Si les gusta el video, dejen su like y suscríbanse al canal, por favor, que ya quiero llegar a los 3000 suscriptores. Ya somos muchas y gracias por su apoyo. Y nos vemos en un nuevo video. ¡Chao!